នេះខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះគ្រូខោសានរៈមុនីហើយសំណាងហៅមាសសំណាងនិងលោកយកប្រធានបទមួយមកទូលពិតប្រគេនដល់ព្រះករុណាប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសម្តេចទ្រង់អាយ្យដំអ្នកឧកញ៉ាលោកជំទាវក៏ដូចជាញោមញាតសាធុសពរប្រុសស្រីទាំងអស់ជាពិសេសប្រិយមិត្តដែលនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម ធានបតដែលអាត្មាភាពចង់លើកឡើងដើម្បីចែកជូនជាធម្មទាននៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺតកតងទៅនឹងបុគ្គលប្រដៅបានដោយក្រណាញាតិញោមបុគ្គលដែលពិបាកអប់រំបុគ្គលដែលពិបាកទូលមានមិនងាយនឹងអប់រំបានគឺដោយហេតុ16យ៉ាងញាតិញោមណាបុគ្គលដែលពិបាកអប់រំមាន16យ៉ាងនិយាយដោយងាយស្រួលណាទី1គឺបាបច្ឆោ ណាបុគ្គលដែលមានសេចក្តីប្រាថ្នាលាមកណាប្រាថ្នាតែសេចក្តីអាក្រក់ទេនឹងទី1ទី2អត្តកាំងសកលលើកខ្លួនឯងបន្តបង្អាប់អ្នកដតីមានតែខ្លួនឯងទេបានល្អអ្នកដតីមិនល្អដូចខ្លួនទេមានតែខ្លួនឯងមានសមត្ថភាពល្អជាងគេចេះជាងគេប្រសើរជាងគេអ្នកដតីធ្វើមិនបានទេការងារទាំងអស់នឹងក្រៅអំពីខ្លួនឯងណាញាតិញោមនឹងលើកគេបង្អាប់ខ្លួនឯង ទី2កោធនោទី3គឺកោធនោមានសេចក្តីខឹងក្រោធនឹងច្រើនជាមនុស្សដែលពោពេញទៅដោយទោសៈទី4ឧបនាហោមានសេចក្តីខឹងក្រោធទុកក្នុងចិត្តសន្សំនៅសេចក្តីអាក្រក់សន្សំនៅសេចក្តីខឹងក្រោធនឹងទុកក្នុងបេះដូងណាឧបនាហោនឹងគឺខឹងខ្លាំងមែនទែនខឹងខ្លាំងមែនទែនរហូតដល់កៀងបេះដូងស្លាប់ក៏មានដែរ ណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងចំណុចទី4ទី5អភិសន្តិមានទោសៈនឹងឯងដោតក្រងរូបរិទ្ធនៅក្នុងចិត្តនៅក្នុងបេះដូងណាជាមនុស្សដែលទោសៈចរិតពិបាកនឹងអប់រំពិបាកនឹងកែប្រែណាទី6មិច្ឆារិកោបញ្ចេញវាចាក្រោធក្រៀតណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទី7បដិភរតិខឹងត្រឡប់ទៅអ្នកដាស់តឿន គេអប់រំគេបញ្យលគេណែនាំឲ្យល្អបែរជាមិនយល់អំពីបំណងល្អរបស់គេបែរទៅជាខឹងក្រោតតបទៅគេវិញណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងចំណុចទី7ទី8អកោសោជេប្រតិចទៅអ្នកដាស់តឿនគេអប់រំគេបញ្យលគេដាស់តឿនឲ្យធ្វើល្អបែរជាមិនស្គាល់ហេតុមិនស្គាល់ផលមិនដឹងអ្វីល្អមិនដឹងអ្វីអាក្រក់ មិនស្គាល់បនបាបគុណទោសសខ្មៅអាក្រក់ល្អជាដើមនឹងបែរទៅជាជេរត្រឡប់ទៅគេវិញនឹងទី8ហ្នឹងទី9ណាបច្ចារោពេគឺលើកទោសណាពោលសង្កត់ដល់អ្នកដាស់តឿនលើកទោសអំពីអ្នកដាស់តឿនខ្លួនឯងចង់ឲ្យខ្លួនឯងនឹងល្អនឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទី9ទី10ហ្នឹងគឺបដិចរតិបាត់បាំងនៅអំពើអាក្រក់របស់ខ្លួន มันพร้อมตัวสารเพียบกับห่อแต่ครูนไอ้บ้านเพื่อเขามันส้มกับมาตัวไอ้เกนึงอดตัวเอาไอ้มันพร้อมตัวกับห่อแบบตัวใบจีเรื่องนั่งเกดังกรุบขณีให้เนื้อแต่ปะไก่เนื้อแต่ปะกันถ้าครูนนั่งตรึมันเข้าเตนั่งปีบาปะไก่ปีบาเอาพร้อมปีบาไก่ปลายนะมนุษย์ประเภทนี้นั่งหยดโยมนะปอนั่งตีดอบนั่งปะเดจจารเตนั่งบัดบางในตัวกับห่อระบอกครูนตีดอก มุ้ย สัมปายะเตนะสัมปายะเตตีดับมวยนั่นคือท่าประตูตลอดแต่เนี่ยดาเตือนวิ่งเกิดดาเตือนจังอ่อนนั่นก็เทือกเกราะประตูนั่นบันไดท่าประตูนั่นคือเทือกเกราะน่าตอบแต่เนี่ยดาเตือนครูนจังอ่อนครูนละอ่อนนั่นนั่นหยดโยมปวดบริษัทตีดับมวยตีดับปีแม่ข้าวปะวาเราเมืองเงี้ยเนี่ยดาเตือนครูนเองทั้งอ๋อจ่าไอ้กรอนบ่าวไอ้นั่ง บาดจำมาอบรมมาปดามาตูเมียนยืงเต้มาเอายืงมันสนาพ้องเนี่ยไอ้นั่งใจใส่เนี่ยคลาทานจังแต่เตี้ยนั่นหยดโยมนั่งไอ้ดับปีนั่งแม่ข้าวปะวาเรานั่งเมืองยี่เนี่ยดัดตึกเนี่ยดัดเตือนครูนเองไอ้ตีดับใบนั่งอิสเตะไม่ชาไรเมียนจัดฤษชานั่งกำนั่งนั่งหยดโยมตีดับใบนั่งดับเปตีดับบุญแม่เท้าเมียเยวีน่ะเมียนอมนวดและปุตตะบดนั่งเชิญเชี่ยมนุษย์ นาละอแต่เปี่ยสมใดนาละอแต่ขังกราวโดยพลายละเวียแต่ขังขนงนึ่งประกอบแต่ดาวจัดปูปล
ចិត្តណាចង់អាគមចង់អាឃិតជាបាទអ្នកដតីនឹងញាតិញោមពុតបរិស័ទនឹងទី 15 dù thả mai ơi miên côn chỉ đam dù thật thưa bon ban phải giao cho vay nom tại ở lôi ắt phải giao nằng chẳng bao cua đại bậc đại ban đòi cơ đòi miên thoa chẳng lại đắp vào môi giang để khăn khluôn nằng cá đòi bờ miên thoa đắp vào môi giang để khăn khluôn hói tu học bay chi riêng và ăn mau cầm pi than tao và tăng riêng và prum mặc chui pro prum co mình bàn đài cá na bờ miên mệt cha tật thể dù khâu hói xong bay tại Prasama Samput chia mặt cha bà rô mà kru nê dưỡng có bà ông bị ba tu miên bị ba ọp rùm tài nhất nhôm sắc xa mơ bì ca sai cốp cho mùi nâng bực cuôn mê cha tật thê cho mùi nâng bực cuôn à cọ đai chịu ba bà mật nâng sắc xa mơ bà vọt rô bò bà bát à chia tạ sạ trừ nà bà bát à chia tạ sạ tô chia câu được bóp bạc bát bông bị xa nâng là ồ ná, bì khẳng đàm láo nhật nhóm chia bà riêng chật bót mùi bà ông bà cọp đòi thô slốt bôn sụp hiếp riêng xa cú ai xả lanh cú ai rộp an cú chia ti châu chất nây nẹ phong tặng lai tặng buông tài cõi móc tư xaip cốp khâu cứ tư xaip cốp cho mùi nâng phí khâu tê và tốt phí khâu tê và tốt nâng ánh đắc nôm ai tư phương rương ở các loại cục bạp giang rồi hốt đo tư là bằng riêng bằng châu đất nôm ai bạp bạp ở chia tạ sở trâu nâng phương cốt bạp bạp đá bằng cao trọc bọc luôn anh cứ bạp bạp tôm bị xa nâng đòi ca sạp cục khâu trong bàn riêng trong bàn ca cục cồn phương chia sạch đạch phản đầy nâng bạp bạp ở chia tạ sở tổ nâng có chắp bạp đá luôn anh nâng dô tư bằng khen tục phương bạp chỉ riêng rồi thằng ai ao nhận tô nâng kê bằng ớt à ha mình ao nhận na dọc à ha từ ao rồi hốt đo vẹt ba chương và bay đa rồi bọc luôn anh đa chi và ba tôm bị xa nâng rồi hốt đo và ông trom nâng ca chư chấp mình ban vẹt ba chương hơi và lạnh nâng ngầm bơ dọc từ cháo nâng phương tiết miền ca chư chấp lủng ba bê tình yêu mà ha san chư chấp là trong cõi tới có đo nơi sẽ đây sạp từ là tớp cái một nâng bán à chia tạ sở tô à chia tạ sở trâu nâng là dương hai thà chia tạ sở tô gọi bán à chia tạ sở trâu gọi bán chia côn đọc bó bạc bát bâm bị xa nâng bê miên sạch đây phía nhạc lực thật luôn nâng ai khâu hói bán thơ nơi à non tà đây giờ cắm chia tụ đọc ngôn thơ thơ cốt bạc bây đa ai nâng thơ lẹ tờ xoay túc nâng không mà ha ao bà chơi đọc ngôn thơ miên sạch đây là lực nâng khơi cầm hô đọc bọc luôn ai vì hô bê tờ hói có chỉ nè ôp bật thạ trong phố bộ phút tạ sá nà đăng khuôn khó hứng có chấp đâm nà co sang nư nà kê hai thà xe nà sá nạ tiến cư co sang nư nhiệt nhôm chìa phai co sang nư nà xe nà sá nạ nâng cư kre tê sá nà xâm rạp bồ chìa trong phố bộ phút tạ sá co sang sốt tay bì mía sốt tạ nhiệt nhôm kre thò mía sá nạ nâng thuồng bì mía sốt ôp thầm đo bờ sông thay chấm pua bờ sông tư chấm pua bờ Phật tử sát na bồ chia chấm pua bờ thọ na ôp thầm đo ca sẩm đánh bờ thọ tê sna đo bờ bị khẩu sông đại chi ở đây giờ sao vậy đo bờ bờ sẩm ma sẩm pút chia mà cha bờ rom bờ kru này dương đo ẩm nay này ca chia thla chấm pua côn bờ tận nạ trai đại khuôn đăng thạc khuôn miên cẩm hậu nâng hơi na ba bờ cam đại nơi sai sòn nâng cứ chui sẩm ra tô khla khla mình ao bạc bát à chia tạ sở tô à chia tạ sở trâu nâng thlẹ tờ soi túc nâng khăn ông mà ha ao và chơi nâng ruộng tê cứ thlẹ trâm tờ soi túc nâng khăn ông lô hạ công phi nâng ruộng tài bản nọc ai nâng cứ thô sạp cốp nâng sầm khăn ná cao nà bờ bờ cuô tờ sạp cốp cho mùi nâng bờ cuô mê cha tất thế bờ cuô là ó tụ bây chìa khluôn nâng là ó trâm trâu giang nà cả đôi đôi cho mùi ba bờ mất sạp cốp cho mùi nâng ba bờ mất mất ở cọ dư dư tới có tự thưa ạ cọ tạm kê đài ấy chân hói ba chia bà sả mà sả mốt chia mà chá bà rô mà cừu này dưỡng bà rô ông bình dùa có đôi chìa tra bà ca sả mà anh thà nơi lơ lột ni nơi lơ phục hàn đây ni bà sân bà miên tay mà nụ bì nè
cứ ba bỏ mật mùi nâng có lời gian là mật mùi bà sả ma xăm phút mình ai ruo nơi chứ mùi ba bỏ mật tiết sốc chất ai tự ruo nơi ai chứng ai tại mà nè anh cũng ruo nơi chứ mùi ba bỏ mật cả nà bà ruo nơi chứ mùi ba bỏ mật nâng đặc nôm dương ai tự thơ rương à cỡ ai tự bỏ bất ẩm phơ à cỡ ẩm phơ lia mua ẩm phơ tốt chả rách ẩm phơ ba bỏ cốc bạp dàng hát đôi chân này hỏi dương cát mau chỉ mà nung miên phọp sầm nang miên bôn đỏ cay cay miên bôn đỏ mà hết mía mình ai cắt lại bàn cầm rò na bệ sầm ma sầm bớt bọn sầm đai tham mà nung sáp bật để liệp hồ cả bàn cát nó không cầm nào chỉ mà nung ní chỉ liệp đỏ đông ở đom chỉ liệp đỏ thâu mà hết mía hai đôi chân này hỏi cầm nào đập bom mà nung ní ai chia cầm nào sang là ó chia cầm nào mũi đại dương ai thưa bôn của sọ bàn bị prua tha cầm nát đập bom mình nuôi ní ai ai cướp đến đắp bộ bụa tiêu ở đa tầng lái đòi thoa bay giang tì muối cứ cầm nát đập bom mình nuôi cướp đến đắp tiêu ở đa đòi mình nuôi miên nữ sạch đây kêu khả cứ sạch đây kha hán sạch đây chát vầy phiệp chát biên vầy nắng tì muối tì pi cầm nát đập bom mình nuôi dương ai cướp đến đắp bộ bụa tiêu ở đa bán đòi mình nuôi nắng ai miên nữ sạch tệ là chui đa tươn miền nơi sở tệ là lắc nắc hơn thà dương thua nâng mình là o mình trăm trâu tê chọc thua rương à cỡ ta lập tư bởi phất rương là o vinh trâu miền sở tệ chọc nơi khăn khuôn chỉ nạch bà sân dì dương thua vây mùi khoa sở tệ chui rồi lắc chui đa tươn dương tê dương bật đai bật đôi tam chất tư nô mà dương ta thua rương à cỡ cỡ bạp dàng toàn ta miền sở tệ tiên thà ô rương nâng chỉ rương à cỡ mình là o tê chọc thua rương à cỡ mà bởi phất nơi ẩm pơ là o ẩm pơ chia cổ xo ẩm pơ bôn vinh tư nắng nhiệt nhôm cướp đến đắp tiêu và đá đòi mình nuôi dương miên sạch tệ thoa tí bay mình nuôi dương ai cướp đến đắp bộ bụa tiêu và đá bán đòi xa ấy ạ đòi xa mình nuôi dương nâng ái bật bật nơi pramacha để dạ thò cầm nát đập bom mình nuôi nâng ái chia cầm nát đập bom bồn pramacha để dạ thò khi chết thò đập ra sao miên cột sao thanh hạ tiên cột sao thanh hạ sao cột sao thanh hạ chìm ran bị ta phiêu và nia chết đào chân mình nuôi dương miên lệ khăn nạo với sai chiêng tiêu và đá đòi thò từng lại bay giang nâng chân dương cua đã xa phú cho bọn mình nuôi nâng ở bán ta mà dạ ca sẽ đáp nơi bà thoa tê sân áo bà rôm chất ta mà dạ ca nà cổ rốt xong phía đăng côn lúc nạp miên côn côn mặt đai ở phục nâng cổng phê trâu xong phía tư cổ rốt quan tia tự bố chia bán bôn cháu nà từng dục từng ngày trâu chê cổ rốt cao kreng chùm phua côn bà rốt tà nạ trái cổ rốt chùm phua bà rốt tà sát sân á thoại bằng cung chùm phua bà rốt bà thoa bà xong đôi dạy cổ rốt đôi chất chết là mình trâu bà mát ca tiến đó bà rốt tà sát sân á rứ đôi bà xong lòi bà xanh chê bà cuôn nà mùi bà mát ca tiến đó sát bàn bà rốt tà sát sân á rứ có bà xong đôi chia sả mát tệ xong đấy bà cuôn nô ái miên bạp thôn nà thma phiếu cọ bàn lược lòng đai thạ bà cuôn nà đai bà mát chùm phua lục đạ miên sớ bà mát chùm phua bà xong bà mát chùm phua bà rốt tà sát sân á lẹ nà ruộ đôi kê tràn tùm lẹ chân ca đầy lược lòng nà khăn tí nít khăn nây thà dương cát mau chìa mà nu trời thuê chìa mà nu là o công chia diêm thuê chìa mà nu hạ cọ công sai cúp chìa môi nặng ba bẩm mật nhóm cát nát ma phìp sông lược lang mọc bẩn nét không nay đầm bay chạy chun chìa thom mà tiến chìa cất tay ọp rôm còn nặng ban chìa cương tre ri pi cha ra na dùng tờ tam pe với liên miên cầm nát nhóm cát nát ma phìp sông thay nhau ẩm no bạc cả ra na thì côn giang chìa chớ nâng sông o côn sông mình chọc tay bẩn nét anh